ngedlana laselenge, mthi ontyinga-ntyinga nomi phezu kwentaba, kwani ezixhobo zothukela. Siyacamagusha kaloku kunini nabantu basentabeni, nabayehla entabeni ngesilulu. Namhlanje kaloku we are still crawling along, we are still facing this lockdown with the humility and the zeal that it calls for. Today is the 8th of April 2020, is the 13th day of the 21 days yale lockdown. We are crawling closer to the finish line. Xa sithi day 13, no azisekho ninzi ezingaphambili. We hope there will be no compelling reason for the extension. Izichitho have gotten traction, abantu bayakhala. Akhala enye indoda ifowuna apha ithi phele ndoyisiwe ngoku kujamelana nalo mama, ndikhumbula isinqandamathe sam saseGugulethu. Abantu bacinga izinqandamathe zabo kudala bejamelene nani, kaloku izinqandamathe sihlukuhle kaloku zonke zonto zihlala izichitho. Umntu ubiza umntu wakhe aqhela uhlala naye, uthi makabuye makamshiye laa myeni okanye laa nkosikazi. Ungalibali ke to hit i-notification button, ungalibali to subscribe ukuba kaloku sisezawuqhubeka even after i-lockdown ukucokola nawe ngezi zinto zamayeza. Namhlanje ngolwesithathu, usuku esincokola ngalo ixolo, sincokola ngegqabi. Kolu suku lwanamhlanje kaloku siphethe amanzi, siphethe amathambo, siphatha amafutha. Lusuku lwamayeza kaloku, sathi uLwesithathu lusuku lwamachiza okunyanga. Today siphethe one of the best herbs in any arsenal yaye lo mntu i-traditional health practitioner. Siphethe unukani, ngesilungu bathi yi-black stinkwood. Wena ke uzayogooglisha, you must differentiate between black stinkwood kunye ne-white stinkwood kuba azifani. Students of plant sciences such as abafundi botany, abafundi horticulture, including ezinye sciences ezityalo, they call it i-Ocotia bullata. Ayisukani madoda, uyakhumsha ubhele, uyazazi ezinto zasesikolweni. If you want to better search, it's better not to search the English name uthi stinkwood unless uthi black stinkwood. Kanti if uthi Ocotia bullata, Ocotea bullata, Ocotia bullata, iza kukuthatha ke ikuse kunukani. You'll also look at the pictures esizifakileyo. It has a distinct leaf, you won't miss it. Nexolo lakhona ke nalo amaqolo ahamba afane, kodwa ke if you look at the entire tree uzawukwazi naxa uzifundela ubone ukuba nanku unukani. Let's hop along ke sibuze umbuzo oqala ukubana yintoni unukani. Unukani ngumthi omkhulu, grows to about 30 meters. Uyayibona 30 meters, ngumcimbi onzima. Yakhula ke lo mthi, is indigenous kwindawo njengoma Eastern Cape, KZN. We are told ukuthi mninzi napha phezu kwe-Table Mountain, kuthi uyafumaneka ke na-around impumalanga. Apha Eastern Cape bakhona abantu abathi xa bewubiza lo mthi bathi ngumhlungulu. Lo mthi ke ngumthi okhe wasebenza kakhulu lo mthi ukwenza ifurniture, ukwenza izinto enjengamacango. Kwafumanisa uba commercially they are destroying lo mthi to a point ukuthi kwacaba lo mthi uyaphela ehlathini, and then it became one of the endangered species. Now is one of the protected species. Besithe ke ngumhlungulu, abantu beAfrikaans bathi is a stinkwood, swart stinkwood. Ndiyathemba ke kubana I'm not massacring igama layo le plant ngeAfrikaans, stinkwood. We encourage you ke ukuthi usijoine kwi-Vusilanga Academy of Traditional Medicine, because we are going to go deeper into lento yokudiscussa iyeza. Njengoba silichaza nje liyeza uzawuva ba nangona sizawuncokola apha ngaphantsi, we won't give you what you really need, because kaloku xa sithaka for a particular case. Asikwazi ke ngokuza nee-cases apha emasizithakele. Sizawuyenza loo nto phayana esikolweni. Keep following. By next week we'll be giving you a directive ukuthi wenza njani ukuze usijoine isikolo. I don't want to lie to you.
wena mntu uzawuba yiphathi yesisikolo uzawufunda a lot. I will give an example. There was a time apho ndandimane ndiyothenga isidikili up until omnye utata athi kum, hayi masihambe ebhele kudala uyithenga le nto, masihambe siyoyikha. Sahamba, I thought isidikili ngumthi because of ingcambu, ndibona ingcambu enkulu, kanti le nto sisihlahla ebendimane ndisichamela ngapha kwendlela sikho kude. Nawe once you start to learn about amayeza, you know the plant, nansi picture le plant, you'll start to realize ukubana some of these plants zikhona apha ngakowenu that you've been buying all along. Sisancokola ke ngaye unukani, siyaphendula umbuzo bana unukani lona wenzani. Yes, you are well aware, xa sincokola ngeyeza, which is an approach that will also take iphayana esikolweni, we also want to take you before siye kwiinto zamayeza ukuthi xa kuthakwa naxa kuthakathwa kwenzani ngeyeza. We want to also tell you ukuthi medically eli yeza lenzani, because sometimes it's not only black people who use lamayeza. Lamayeza, as we continue to research them, some of them we find the uses in countries such as Europe, in America, bona balisebenza ngolo hlobo if liyeza that they also have. So they wouldn't have amanye amayeza because are indigenous, and most of them may not even have survived xa yolinywa kwamanye amazwe. So medically, wena mntu ungasebenzisi mayeza ofuna ukuzinyanga herbally, yenzani le black stinkwood? Number 1, eli yeza for abantu abangotata liyasebenza kwi-urinary system. Wena onengxaki from the bladder, urethra up to kuyophuma ngombhobho wobutata, le nto kuthiwa yi-penis, you will use yona le nto esistinkwood namanye amayeza because it does assist kwizinto ze-urinary system. Umntu onentloko uza kuyisebenzisa naye le black stinkwood enze isneif arhogole. Here's a big disclaimer so that we are not quoted out of context. There are 17 types of headaches. 17. They are grouped under le nto kuzawuthiwa yi-primary headache, like tension headache, migraine, secondary headache plus nento kuthiwa yi-cranial neuralgia. Zezi types ke ze-headaches, we encourage ukuthi xa une-headache qala ngokuya ekliniki, because sometimes uzawuzorhogola unukani kanti iproblem yakho yi-meningitis. Go get lumbar puncture done, bajonge ubana is it not meningitis. Sometimes une-headache because of stress, asizukwazi kukurhogolisa unukani because of stress. Sometimes you've got problems with the sleeping pattern that lead to a headache. Abanye bethu uba ubuse-night waye-day, it gives you a headache ne-diarrhea sometimes because the system has to adjust kule new sleeping pattern yakho. So we are saying, if ubuyile esibhedlele bathi abakwazi ukukunceda, ungumntu wethu ke, because thina we're not looking at the 17 types of headache. There are headaches that the hospital or the clinic won't help you on. For instance, abantu bezihlwele, especially abantu basentsimbini, will know ukuthi if isihlwele sakho yayingumntu wayenentloko, uzawuthi xa efika uzawuva ngentloko. Ukuba lo gogo kanye lo mkhulu okungenileyo wayengumntu wesinqa, xa efika uzawuva ngesasinqa. So ikhona ke loo ntloko eza kukuxhaphakela. Sometimes uzawuba nale ntloko ikuxhaphakelayo because ungade uyithathe le ntsimbi okanye le tasi kuthiwe yithathe. So that's where thina we come in. Ikhona intloko eyenziwa ngamafufunyana. Le ntloko lena uzawutestwa ekliniki, wenzwe any other thing that they can ever think of. They will never find le ntloko yamafufunyana. That's where thina bantu bamayeza come in. There is intloko exhaphakileyo around ingcobo mthatha and such areas, apho umntu azawuba nentloko for a day or few hours, kuthiwa imbulele intloko iliyasekuthakatheni. Ziyenyangwa ke zonke izintloko ndigqiba uthetha ngazo, ngaphandle kwalena yezihlwele ayinyangwa mntana ebhele. Ifuna ulandele le nto abantu bakowenu abafuna uyenze. Ungajikeleza uzapha kuthi thina silambile, siza kunika amayeza, sithathe imali. Sithi xa sigqibayo hamba uye kumntu
onyangayo ngokwasentsimbini, umuntu oza kuthwasisa ndibe ndityile imali yakho. So it's important ukuthi uzazi ezintloko, uyazi yeyiphi. For instance, like we are saying, intloko zamafufunyana soze zincedwe esibhedlele, intloko leni bulalayo abayincedi nayo esibhedlele, zezi ke zincedwa sithi sudufe ke ubulawa intloko ekwazi uncedwa. A last thing medically that inukani encedisa ngayo lento kuthiwa it works as a diuretic. Abantu ke who have done some biology esikolweni bazawuyazi i-diuretic yinto epromota i-urination. Abantu abaclinical okanye abantu abathatha ipilisi bazawuyazi ipilisi ekuthiwa yi-Lasix, le pilisi ekwenza ukuba uchame. Some people have even used it for losing weight. So inukani ke is your Lasix yethu thina bantu bamayeza. I will hop along ndiphendule ukubana unukani usetyenziswa njani ngomayezeni, because I've realized ukuthi that is where we have an interest more than ukuthi into inyanga ntoni, ukuthi hayi lento inyanga umongoza. People are not interested, abantu bafuna uyazi uba uthakatha njani ngeliyeza. Into yokuqala enziwa ngunukani and the most common, unukani uyasididiyela isichitho. Umntu ochithwayo asithi it's always unukani, kodwa unukani uyafakwa kumayeza esichitho, kufakwe oomabopha. You must watch le video ethetha ngomabopha where we go deeper into what umabopha does. Nonukani uyadibana kakhulu nomabopha. Umuntu uza kukubopha ke opha ngesichitho esinomabopha nonukani, akutho ngaloo nkunzi eso sichitho unuke itoilet, ucatshukelwe ngabantu including lo mntu uchithwa kuye. Ingangumntu othandana naye, ungachithwa emsebenzini kwiboss, ucaphukeleka apha emsebenzini. Ezinye ke izichitho zenziwa ngemisuzwana, kumntu athathe umsuzwana akuthwalethela phaa, akupethe ngelaa swazi lo msuzwana ube uyilaa toilet. Unukani ke ngomnye ke oloo mayeza asetyenziswayo kwizichitho, including amanye ke njengoba sisitsho omsuzwana. Uphinde unukani uyafakwa kumayeza okuphephetha. Umntu akuphephethe ngonukani afakwa othwalitye, uzawuba yiloo nto ihlinyuka ke ingenamva namphambili, inganoba kuyasa noba kuyahlwa, ube sezo sithwanguthwangu ubethwe ngonukani. Kanti the very same nukani uyakwazi uba asetyenziswe enze the opposite. Ukuba ububethwe ngesichitho, isichitho sikhutshwa ngonukani. Xa kusetyenziswa impinda ufuna izinto zibuyele emntwini wazo, noba siyimpinda ebisetyenziselwa for whatever reason, uyafakwa unukani kweza mpinda ukwenzela lo mntu ebesenze le nto bumdaka into zakhe zibuyele kuye, zimnukisele kwazona, acaphukeleke ngenxa yokukuthakatha ebebekwenzile. If you follow off Facebook, I will make an example yale group that I'm part of, admins zayo, umuthi ubuzwa kwabhaca. And I encourage everyone to join the group because kulapho kuthakwa khona umuthi ubuzwa kwabhaca. There was a moment apho unukani became very popular because uyasebenza kwizibambelelo, particularly idliso lesex. Uyafakwa unukani adityaniswe naye lo mabopha besithethe ngayo namanye amayeza, umntu amsebenzise ke kubumama bakhe ukwenzela ukubana lo tata wakwakhe anukelane nalo sisi, lo tata ancuma naye bonukelane bade bohlukane. Kusetyenziswa unukani ke apho, aphinde lo nukani enziwe isiphungo, umntu amphunge lo nukani edityaniswe namayeza njengezidikili namanye, umntu aphunge nalapho athethe ukuba umntu othandana nobani bani ndifuna bacaphukelane banukelane, sebenza kunukani sididiyela isichitho, especially lento kuthiwa sisichitho sangaphantsi. Phinde ke lo nukani nawe besesitshilo oye wabethwa ngonukani, kuzawuphinde kufunwe kwalo nukani ukwenzela ukuba abulale laa nukani. Yasebenza kunukani nakubantu abafuna ukuphalaza ukuba wena ukhupha isichitho
kuthiwa phalaza ngonukani, kuthiwa futha ngonukani. This is where the problem starts. Umntu uthatha i-instructions kufacebook ahamba ayokwenza unukani without knowing the measurements and so on, atsho ngonukani ozawumenza yena nuka ithoyilethi lo mntu besithi uyazinceda kanti uyazibopha. Aze ke ngoku kubantu bamayeza, abantu bamayeza bathi ufakwe isichitho, masisijikise sisibuyisele emntwini waso, abethwe futhi nangezimpinda because nguye luzifaka isichitho siphinde sisichitho. Kufakwe lo nukani ngulo mntu wamayeza ozawukwenza into naye angayazi kakuhle, akutsho uhambe usithi emva koba ndiye kulaa mntu ndiyonyangwa ndibuye ndiwesi. So we encourage abantu, even though we also do le nto yothaka kufacebook, sometimes if you don't know what you are doing, because at the end of the day ukwakuthaka kafacebook abantu bamayeza initially bebethakelana bona, umntu ushera ulwazi lwakhe nabanye. Now uyathatha wena uyozibopha ngomabopha nonukani nezidikili, utsho imeko yakho ibe worse than before. One of izinto ke ezenziwayo ngonukani, sithi bantu bamayeza siyamsebenzisa unukani kumayeza entlahla. Sebenzisa unukani ngenye ixesha ke uzawuxelela ukuthi amayeza sufaka amayeza entlahla azawutsho ngentlahla egqithisileyo, intlahla ezawuphela iba yi-opposite yentlahla. Ube nentlahla yobethwa, ube nentlahla yamashwa, yintlahla naleyo, because kaloku sifake oomavula akuvale bavule naxa bengafananga bavule ubethwe ngabantu. So sisebenzisa unukani kula mayeza entlahla to tone down the energy yala mayeza entlahla. In as much as we also do the same thing kumayeza okulwa, where we tone them ngamayeza athanda ukuthoba kancinci elazinga lokulwa, ukwenzela ukuba ungabi into kuthiwa walwa ukulwa non-stop wokulwa. Unukani siyaphinde siyamsebenzisa thina abantu bamayeza apha phakathi kwamayeza. Unukani abe liyeza elikhoyo elenza lento esiyenza ngesiqunga. Xa ungenasiqunga usebenzisa unukani apha emayezeni, abe liyeza elikhoyo elikuncedayo apha kwamanye amayeza. So ndizawuthi ke wena mntu nomdla wokwazi deeper, because when we are in a class we are discussing, you'll ask all the questions. Yabona ngoku nje sithetha also mindful of the fact that abanye abantu bazahamba bayokwenza izinto bangakwazi uzenzela, kanti here we were sharing. Senzela ukuthi nawe uhambe uyozifundela deeper, go to a school, iVusilanga Academy of Traditional Medicine, apho siza kufundisa uthaka. You'll be given a case, sithi nanku umama usuke eziphunzana, nantsi ingxaki yakhe, khangalali izolo ke kuhamba into phezu kwendlu, kwade sajonge njalo kwatswina umntana kulaa kona ingaphaya, akakhange ke ayohlola, mncede, yintoni ingxaki kamama. This is just one case that I have currently apha kum entloko endikwazi uyicinga, but we'll be dealing with ingxaki ngohlobo lwe-case studies as groups. Sawudiscussa le case, sabe siwafundile amayeza A to Z, and then sayazi uba ngawaphi amayeza angenayo. Then a group will come present, ithi thina kule case yalo mama sicinga uba yimpundulo le ijikeleza indlu. Kuba yile mpundulo sicinga le mpundulo ngokwezi-science ithakwe ngolu hlobo le mpundulo, nangamayeza esicinga uba azawukwazi umnceda lo mama. Another group izawuthi no, we don't believe bafuneka ufake unukani apha, because unukani will do ABCD. That's how we'll be learning ke kule nto ebu-adult basic education yabantu bamayeza. Andizuyitsala ke, keep watching the space and join the school. Okwakaloku nje sithi masiyeke ilale kaloku bantwana bendlu emnyama nina bakalanga, sithi makube chosi ke zihlwele kube hele camagu.